Изденер прайзына кем көрше бұл көрігіні, мен өзір әтшем қыды тілінің өгірін жиен көрігілерді анаңадар етпіршім. Бастағы көрігіні мен еткін болған бұл приложениянын ары, аның екінші көрігіні қайды бұл бастағы сендегі уроктерінің өгірінерінің қайды сөздер барын. Шоқтан болған мне бұл сөздердің ары, я мұнда сөздер бар, мұнда бұл ұлығын емес фразалар, я. Амды паршеп санандары. Икінжі сендегі урок, я. Сеттің нөпшес мұнда пар сөздер, ол сөздеріні қыды тіліні қайда адалшығын пырай көріпш, я. Бұл икінжі өгіреніс кезегі, икінжі урогы орыстап шоқтызы. Жауян, та жау ұшаша. Шаша, та жау Жауян. Ні хао, Жауян. Ні хао, Шаша. Ні ші лауші ма? Ва бұл ші лауші. 我是工程师，你是学生吗？ 我是学生。 Намандық диалог ұлығынымыз ия. Че қата бұқ мен ана тұғындар бізім. Көріңер. Жауян, та жау ұшаша. Шаша, та жау Жауян. Ні хао, Жауян. Ні хао, Шаша. 你是老师吗？ 我不是老师，我是工程师。你是学生吗？ 我是学生。 Мына бұпыра фразылар, нам көріп жүріп сөздер, қайдық сөздер мұнды бір. Пастер бұстар, бұл пастағызны я. Чао яң, чао яң, та чао, о, ша ша. Чао яң, кізі ады паршы мұнды, та чао, та Мұнды паша ұл, аның чау адып шынар. Та чау, бастып шыр, та. Сүсті, күршіп саны. Та. Та. Та чау яу мин. Мұна бұл фраза, та чау яу мин, та. Ұл, чау адып шынар, чау мин. Аны адып шынар, чау мин дені. Мұнды күрбізігі шарер бұл қайде бастышқан ұл иероглифтан. Та. Бұл. Пастағы иероглиф ергізіні таңмалып шығымды иероглиф та, мұнда екінші таңмазы бар оқылын епшігізіні едек адапшелер та, ол ше ергізінің пастағы шығымды мұнда та, үшіндегі сегіні қалтын зарайы, анау пөде. Так, сол зарының пөде тартына пайде. Аға, ол маға көзчі бұрында да мұнзын, тартып жылы керек анау үшінің қалтын зары, анау ұрғақ Та, та, я, та чао яу мин. Та чао яу мин. Та чао яу мин. Та ши гонгчэнгши. Та ши гонгчэнгши. Та ол ши болчы, гонгчэнгши инженер. Ол болчы инженер. Та ол, ол сөз там таныз болсыз. Та дені ол дені. Ам екінде сөз. Чао. Та чао. Но чао сөзді. Мұнда, так, амық, біз еткім болғыз бастағы урокта. Так, та чао мұна звать. Чао. Чао. О чао Ван Йишан. О чао, о, о, мен тені. О чао Ван Йишан, менің адым, я. Та чаоны, чао, біз еткім болғыз бастағы урокта. Ам. Анаңдары та чау, я, та, ам көріңер, біз еркін бұғыз ол, ам епші бізнің. Та. Та, та, едік, я, екінжі иероглифы түй, мұна, вот бастағыз басқа, хау, тен иероглиф мұнды кезегі, барше, бұл епші бізнің, таңқы тапшын иероглиф мұнды, я, бүнде, Көріңдер сабы ет бұршым. Анау пәде я. Үш сегінден қостылшы. Пазоқ мұнзы. И ұрғақты бұршымыз. Мұна, бұл епшігізнің та тен иероглиф. Та чау Ван Лили. Та чау Ван Лили. Та чау Ван Лили. Та ши сөйшін. Та ши сөйшін. Та ол
Пульче ши сюшен, угрынже сюшен, угрынже. Я та чао ван лили, анын ады ван лили, ул пульче. Та ши сюшен. Мына та, икінші сюш, ертпістіпс, ипшігіз мен адресқан. Ну, білістік бұл сюштерді, мен көрігді таврық екпаршым, асынынды, бұлғыны сюште. Та. Епіде таңбалық меншін жағати, ерті керек, угрыны керек. Күнде үзер қатей мен санапшым 10 минутыдан итсі ол жеткізе болар. Аманадар лауши. Лауши. Лауши үгіреше. Я. Таши лауши. Таши лауши. Таши лауши. Таши лауши. Күршек лауши сүйісті ғади пастышқан. Пастағы иероглиф лау. Ситх иероглиф сынапшықтызы. Мен мені пида көп көрімдім, и амда толдырыздан шақсы пас болбен жым ұнтыпса, жым қайды-қайды селдірдім. И пастирға. Бұл пастағы иероглиф, екінші иероглиф мұна мұндық. Мұнан пастар жерінде қойырқты, аның үстінің тақты пиде. Мәнді бұл программаның нөнімі замағы тұл, көсте қайды ұрты пас болдырдың жызы. Лауши. Таши лауши. Таши лауши. Ул угречим. Ван лауши, ни хао. Ван лауши, ни хао. Ван лауши. Оларның хыды тілінде угречінің адын тұрғыз лауши тұп адапшелер. Ну, орысының господин, андығы да я господин, андығы да елі госпожа. Мінде лауши тұп угречіге айлынығы жарир болшыдар. Ван лауши. Ни хао, изинер, я. Ван лауши, ни хао. Ван лауши, ни хао. Ван лауши, ни хао. На лаушины пельвалдус я их кинчуром, да? Пу. Пу. Отрицательная частица тенема щох тене я. Пу. Ам кюршев сходи пасся. Ну, пу нам сигилера иероглифы и дихмандов. Дейнен мұнда көсті, яқайнан пастерға үшінен пастып жүрс, яғанан алтынзары тақ жүрс, ұртыз нағызданын мұнсын. Бұл қайдық фраза. Та бұшы сүйешін. Та бұшы сүйешін. Көрмері та ұл, я, бұл ергіздің иероглифі, я, ұл ергізі, ши бұлше сүйешін үгірінде, ұл бұлше үгірінде, бұшы ұл, Пул бинджи угрынджи, я. Ну вот. Пу ши. Та бу ши сюэшэн. Бу ши сюэшэн. Та бу ши сюэшэн. Та бу ши сюэшэн. Хакасын шоқта зол угрынджи немес, я. Пу немес дейін бұл құршы. Та бу ши сюэшэн. Та бу ши сюэшэн. Та бу ши сюэшэн. Ну и қалғанжы. Ма. Ма, ол сұрғылық мұнды таңмая, сұрғы тұрпсын таңма көрінгер. Таши лауши, шоқтыныға жәрері, та ол бұлче, үгіретше лауши. А ма сүсті тұрпсынзы, ол сұрғы айданмаша. Ол үгіретше. Ол үгіретше бі, хакасының мұнды аналогизының келістірмен санышым, ол үгіретше ма, олардың паршайын, ма, та лауши ма. Ол үгіріче болше, ол үгіріче болше бім, ол үгіріче болше бі, та лауши ма? Мұнды түй, басылшықтаны қайды. Сол зәрінді мұндық, көзіне көтейінімен, но мен мұғата санышамын, ол қыз ақсын еді қостып шығанлары. Бүлбен жымсынды қайды че, андық иероглиф бар, я, бүде басылшы. Ана бүде. Пока пыльцтык про игрыны герых, не джинчи хотя пазлы герых по нему, наверное. Фраза. Таши лаушима. Таши лаушима. Таши лаушима. Где еще упался? Ол угрычи бе. Ну, кюрбзер пистерна грамматика на я вот. Ну, грамматика такого ма частиц на гора вот чук вообще. Сурулу таном шили. Мына бұл екінші уроктың сүйістері я базы фразалары. Ам базы көріпістер, көріпістер пісінді қайды диалог нөнімінің ері. Жау Ян, та жау Ушаша.
我照样也照样爱人家照样他叫阿能阿的可是等阿的呀他叫我傻傻的呀可是等阿的我傻傻阿们能打了莎莎他叫赵阳莎莎莎莎的他叫我阿能阿的赵阳呀赵阳你好赵阳안부러리게는좋지你好이젠주의朝阳你好朝阳이젠朝阳你好莎莎안이렇게지이젠시你好莎莎你好莎莎이젠莎莎안나가다라바쉐스你是老师吗心里会起什么作用学你是老师吗你是老师吗心里会起什么你心是不学生老师会起什么мы сургултаны не ши лаушима сен угрочи пучизын ма я не ши лаушима анандара 我不是老师我不是老师我民不是ши пучи 不是полбинжим я 我不是老师мен угрочи полбинжим 我不是老师我是工程师我是工程师我民ши пучим пучи я工程师，工程师 ，engineer， 门的，啊，门的不，我是工程师，我是工程师，我不是老师，我是工程师。민우그렇지님에서민 engineer 분你是学生吗？你是学生吗？신부시즌 student 네你是学生吗？你是学生吗？신 student 부시즌吗？我是学生。我是学生，也我是好跟这 phrase 应该分的。我是学生，我不记，明天我们马上合作的人。只要克斯普森跟就是不给人那呀，他的个人的啥子，那不配了，人家 internet 的套路嘛，然后些 super chinese， 没那套路跟，一个梦奥特殊效果的，不是个 skit 的，那是阿姆萨姆萨什么的，不记还的他们的，没呀啊。Бүйін бұтысты, мұның па, базы. Қайды тапуға керке, я, 5300 салковыға түші бір жылға. Ну, қадет айды, я, кемге қынды қарсы. Қыды тілінен көрініп пастерше, сәрін ағада болған себді етін, базының арқына алға кем базынан, я, мен апашы мүнетін қақасылының тіл үңгірін жың системалардың ары шоқтап мүді, амысаға мен шоқ апашым қыды тілінің ер. Ше, сәрін ағада болған себді етін.